Rosario Kɔkɔe, Ŋutikɔkɔe ƒe amlimawo, le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen. Mexɔ Mawu Tɔ Ŋusẽkatãtɔ, dziƒo kple anyigba Wɔla dzi se. Mexɔ mía Aƒetɔ Yesu Kristo, eƒe Vi ɖeka akoŋgo la dzi se. Wofɔ eƒe fu tso Gbɔgbɔ Kɔkɔe la me, eye Maria ɖetugbi leaƒe la dzi. Ekpe fu le Pontio Pilato te. Woklãe ɖe atitsoga ŋu, wòku, eye woɖii. Eyi tsiẽƒe, eye wògafɔ tso ame kukuwo dome ŋkeke etɔ̃a gbe. Eyi dziƒo, eye wònɔ Mawu Tɔ Ŋusẽkatãtɔ la ƒe nuɖusi me. Egale tɔtrɔ ge tso afi ma ava adrɔ̃ ʋɔnu ame gbagbewo kple ame kukuwo. Mexɔ Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, Katoliko Kristo-ha kɔkɔe, ame kɔkɔewo ƒe hamenɔnɔ, nuvɔ̃wo tsɔtsɔ ke, ŋutilã ƒe fɔfɔ, kple agbe mavɔ la dzie se. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wonye le gɔmedzedzea me ene la, nenema kee wòanyi fifia kple ɖayi xeyi mavɔ. Amen. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na mí egbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene. Eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Ame si awɔ be míaƒe xɔse nasɔ gbɔ ɖe edzi. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ame si awɔ be míaƒe dzidodo nasẽ ŋu, medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ame si awɔ be míaƒe lɔlɔ̃ nazu blibo, medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanyi fifia kple ɖaa heyi mavɔ. Amen. Oo nye Yesu, tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, ɖe mí ɖa le dzo mavɔ la gbɔ, eye nàkplɔ luʋɔwo katã yi ɖe dziƒo, vevietɔ esiwo hiã wò nublanuikpɔkpɔ wu. Amen. Ŋutikɔkɔe ƒe amlimawo akpa gbãtɔ. Yesu fɔ tso ame kukuwo dome. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na mí egbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanyi fifia kple ɖaa heyi mavɔ. Amen. O nye Yesu, tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, ɖe mí ɖa le dzo mavɔ la gbɔ, eye nàkplɔ luʋɔwo katã yi ɖe dziƒo, vevietɔ esiwo hiã wò nublanuikpɔkpɔ wu. Amen. Ŋutikɔkɔe ƒe amlimawo akpa evelia, Yesu ƒe dziƒoyiyi. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na mí egbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖaa heyi mavɔ. Amen. O nye Yesu, tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, ɖe mí ɖa le dzo mavɔ la gbɔ, eye nàkplɔ luʋɔwo katã yi ɖe dziƒo, vevietɔ esiwo hiã wò nublanuikpɔkpɔ wu. Amen. Ŋutikɔkɔe ƒe amlimawo, akpa etɔ̃lia. Yesu dɔ gbɔgbɔ kɔkɔe ɖo ɖe apostolowo. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na mí egbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu. Nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖaxɛɣi mavɔ. Amen. O nye Yesu, tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, ɖe mí ɖa le dzo mavɔ la gbɔ, eye nàkplɔ luʋɔwo katã yi ɖe dziƒo, vevietɔ esiwo hiã wò nublanuikpɔkpɔ wu. Amen. Ŋutikɔkɔe ƒe amlimawo akpa enelia. Woxɔ dada Maria yi ɖe dziƒo. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃ le anyigba dzi, sigbe ale si wowɔnɛ le dziƒo ene. Na mí egbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, sigbe ale si míawo hã míetsɔ wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò, Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria Kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖe mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanyi fifia kple ɖayi heyi mavɔ. Amen. O nye Yesu, tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, ɖe mí ɖa le dzo mavɔ la gbɔ, eye nàkplɔ luʋɔwo katã yi ɖe dziƒo, vevietɔ esiwo hiã wò nublanuikpɔkpɔ wu. Amen. Ŋutikɔkɔe ƒe amlimawo akpa atɔ̃lia. Woɖɔ fiakuku na Dada Maria le dziƒo. Mía Tɔ si le dziƒowo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi sigbe ale si wowɔna le dziƒo ene. Na mí egbea míaƒe ŋkeke nuɖuɖu, nàtsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí sigbe ale si míawo hã míetsɔa wo kena ame siwo da vo ɖe mía ŋuti ene, eye mègaɖe mɔ be míadze tetekpɔ me o, ke ɖe mí ɖa le vɔ̃ la gbɔ. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Maria kɔkɔe, Mawu nɔ, do gbe ɖa ɖi mí nuvɔ̃wɔlawo ta, fifia kple míaƒe kuɣi. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanyi fifia kple ɖae heyi mavɔ. Amen. O nye Yesu, tsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí, ɖe mí ɖa le dzo mavɔ la gbɔ, eye nàkplɔ luʋɔwo katã yi ɖe dziƒo, vevietɔ esiwo hiã wò nublanuikpɔkpɔ wu. Amen. Míedo gbe na wò nyɔnu fia, nublanuikpɔkpɔ ƒe nɔ, míaƒe agbe dzidzɔ kple dzidodo míedo gbe na wò. Míeva ƒe vi nublanuitɔwo míedo ɣli na wò. Míefa avi na wò le konyifafa kple nuxaxa me le aɖatsiwo ƒe bali me. Eya ta mía taʋlila, Trɔ wò nublanuikpɔŋkuwo ɖe mía dzi, eye nàtsɔ Yesu, wò dɔmevi yayratɔ la fia mí le xaxa sia megbe. O ɖetugbui nyui, dɔmefafatɔ kple dɔmenyotɔ Maria. Do gbe ɖa ɖe mía ta, O Mawu dzila kɔkɔe, bena míaxɔ nu si ŋugbe Kristo do na mí. Mina míado gbe ɖa. Mawu míaƒe sitsoƒe kple ŋusẽ, kpɔ ame siwo le yɔwòm ɖa dɔmenyotɔe. Nàɖo to mí ɖe Maria ɖetugbui ŋutikɔkɔetɔ, ɖimaƒotɔ kple Mawu dzila la ta, kple ɖe srɔ̃a Yosef kɔkɔe, apostolo kɔkɔewo Petro kple Paulo, Yohanes Baptista kɔkɔe kple ame kɔkɔewo katã ta, eye le wò nublanuikpɔkpɔ kple dɔmenyo nu la, nàse kuku si ɖem míele ɖe nu vɔ̃ wɔlawo ƒe dzimetɔtrɔ kple Mawu ha kɔkɔe mía nɔ la ƒe ɖokuisinɔnɔ kple kɔkɔɖedzi ta. To mía Aƒetɔ Yesu Kristo me. Amen. O Mawu dzila kɔkɔe, míesi wò ametaʋiʋli kple dzikpɔkpɔ tso. Mègagbe míaƒe kukuɖeɖe le míaƒe hiãwo me o, ke boŋ nàɖe mí ɖa tso afɔkuwo katã gbɔ ɣesiaɣi. O ɖetugbui yayratɔ gã, wòe nye mía nɔ, si lia afɔ na Mawu ɖe mía ta. Na míado nu kple viwò, tsɔ mí fia viwò, eye nàkplɔ mí ayi egbɔ. Amen. Memorare. O Maria ɖetugbui leaƒe dɔmenyotɔ ŋutɔ, nàɖo ŋui be womese kpɔ be ame aɖe si wò tso, bia wò kpekpeɖeŋu eye nègblẽe ɖi o. Esia tae dzi ɖo ƒonye eye meɖe bla va gbɔwò. Yesu nɔ ɖetugbuiwo ƒe ɖetugbui, nye nu vɔ̃ wɔla nublanuitɔ, meva gbɔwò le kuku ɖem na wò. O Mawu vi dzila, kpɔm ɖa eye mègagbe nye kukuɖeɖe o. Ke boŋ nàɖo tom dzro eye nàwɔ ɖe edzi nam fifia, vevietɔ le nye kugbe. Amen. Mixael Kɔkɔe, dziƒodɔla gã naʋli mía ta le aʋawɔwɔ me. Nànye mía takplɔla Abosam ƒe vɔ̃ɖinyenye kple hadede ŋuti. Míedze klo le kuku ɖem be Mawu nagbe nɛ. Eye wò Mixael Kɔkɔe, dziƒodɔlawo ŋgɔnɔla, nàtsɔ Abosam kple gbɔgbɔ vɔ̃ɖi bubu siwo le tsatsam le xexea me be yewoagblẽ luʋɔwo la aƒu gbe ɖe dzomavɔgbeɖia me le Mawu ƒe ŋusẽ me. Amen. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la, abe ale si wònye le gɔmedzedzea me ene la, nenema ke wòanye fifia kple ɖaɣi mavɔ. Amen. Le Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ŋkɔ me. Amen.